Kei te whakapio ngoi tonu te hapori Māori o Ōtepoti ki te whakapakari i te reo me ōna tikanga ki waenganui i a rātou, kia kore ai e kekero ki tua o Pae Huakau. I haere atu a Joe Glenn ki te ara i te uru marae inapō, ki te mātakitaki i wā rātou mahi. He kaupapa hei tā ngā pakeke o Ara i te Uru marae ki Ōtepoti i tīmatahia mai e rātou i te tau 81. Hei tuitui i te hunga mātāwaka o taua hāpori. Ētahi o ngā tamariki nei i haere ki te, ki te kōhanga reo, ētahi ki te kura kaupapa, ā, i reira ka, ka tīmata ā, te, te mea o te reo, nē. Te ora o te reo i roto i a rātou, ā, ko tēnei, mā roto i ngā mahi ngahau nei ka āhua pakari atu. Tētahi āhuatanga hou kua tīmata ināianei hei tā ngā pakeke o te marae, kua nui ake ngā tamariki Pākehā kua kuhu atu ki roto o wā rātou pō whakapakari i te reo. Puta mai ngā tamariki Pākehā hoki i te pīrangi ki te waiata Māori, ki te kōrero Māori. Ko tētahi atu kaupapa kei te whakahaeretia e te iwi mātāwaka ki Ōtepoti, he whakatū tētahi rōpū kōtiro kapa haka hei whakangahau i ngā tūruhi e tau mai ana ki roto i tō rātou tāone. Ka mahi ka mahitia rātou hei painga mō ngā tūruhi. Rapu pūtea, I suppose, hei, hei tīmata, wērā momo mea katoa. Ko te nuinga ko, ko mātou, um, me ngā Pākehā. Ko te harikoa a tēnei rōpū nā te koro matua tonu o Ōtepoti i whakatakoto te tono ki a rātou kia tū tētahi rōpū hei whakangahau ngā tūruhi e tau mai ana ki tō rātou tāone i ngā wā o te raumati. Joe Glenn, Te Karere.